Oke, halo guys, berjumpa kembali di Surya SMR. Kali ini kita makan nasi uduk. Ini lauknya bebek goreng crispy ya guys. Oke, langsung sebelum makan, mari kita baca doa dulu ya guys. Oke guys, ini guys, bisa dilihat kan guys, ini ada lalapannya, ada timunnya, tempe goreng ini bebeknya. Kita kasih sambelnya dulu ya guys. Ini ya. Sambelnya pedas banget nih. Taruh di tasnya dulu guys. Ini kita taruh di sini. Pasti mantep banget nih sambelnya guys. Oke guys, langsung aja kita makan guys. Apanya dulu? Pedas banget sambelnya. Goreng guys, keren banget goreng guys. Banget ya guys. Guys. Ya. Guys. Mantep banget. Kita kasih sambal lagi guys. Sambalnya pedas banget. Goreng banget gorengnya. Yes. Enak banget. Kita makan lagi guys.
Uh. Guys. Enaknya mantap banget. Sampai berapa teman guys? Tuh. Mantap banget ya guys. Terus nah ambilnya dos. Lagi guys. Wow. Pedas banget. Sampai keringetan guys. Ini guys, dagingnya guys. Wih. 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 Mantap banget.
banget. Sampai terakhir. Mantap banget. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton Surya ASMR. Yang belum nonton, jangan lupa ditonton ya. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya guys. Salam anak rumahan.